Rosulullah sallallahu alaihi wasallame añárattú ejazot loi, Aisha radiyallahu anha rumal zaito saádde mane buli hoi. Bibi ain beggúne ejazot di ki hoó de, "Ya Rosulallah, turidu haisu shi'ta, onottú ziyót mone hoó yót zai fariba." Ma, tó aile, cómot beci bar din zanattú aile, cukkurbar din iskulottu aile, ma duri nile, ó, sátta tiya gadu no fare, salla buli, ó, tottú gamor bas uçe. Ehón fuare, saikol nize gele dholi dholi, sabon di, zal fara di, ga dua dil de ma. Salan no táile dim hála di bát dil de ma. Ikkini gori fet korar buli hoile, cítantu boiyere, rait bor guma tákil de ma. E ma, tata de baf mori giyé goi. Maye fuare beci duk gori fanna foraiye. Fua digiri ola óiye, dhoóñr maincór dóilla biya goijje, maare forai felaiye. Kintu maye fuare no fora. Fua sori gore de thonot, ma táke de geramot, gañot. Gañor maze hodin faduwa, gula gala, goiyom, no buzo balla, hoñsi, lemu, eilla hodin jinis na niya, turunza, in tin hodin maye gatti bani loiyere, fuare saite giye, betta gori homot donare, fuaye ma loi deha no gore, zodi deha goribo, fuar duarottu mare giriya di nelai diye. Ma tension loiyere, ze gatti loi gil, gatti ba matar uore loi. Fut, fut, fut hoi. Hañdi hañdi geramot aite aite pressure bariyore tension loi ma duniyattu entekal ói giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ite azar óile elomdor fua, mare kene deha no dilam. Mare kene geriya di, doruwanore nela dito hoilam. E óite bouwore to hoi no fare hotá in, dhoóñr maincé zide. Arek din dase head office ot zaibo buli hoi. Tin din olla bouwottu cutki loi, bek tek loiyere head office ot zaba gori geramot mare tuai diye. Ite geramot zade 10 bosór baade, 15 bosór baade, decor maze itare honikka no siner, ite to foila lera accíl ya boli giyói. Foila ranga accíl ya boli ere halamikka ói giyói. Buijjó né no buzó? Honikka no siner. Geramot zai hoó de, ite itare sele no sine, itare sele no sine. Asif maze tar cuddur uggwá sasar fut bái aiyore. Lotte era báire dóri hoó de, "Ó bái, mamma hoçé?" Sasa to báiye, ma, báiyore, e masá bore, tamma hoçé sagai buli hoi, koborstanot nize dahát diba, ha tamma. Iba ki ze? E, hoi. Fuaye duror maze guduri hañdi hoó de, ma. Tor mora mukke no deilam, tui hoçé giyói de ma. Ó guduri hañder, duñri zaire farattu foçani kuri mare saito sar. Tonor maze doruwainna hoó de sar. Aziya hañdile no óibo. Yar tin din agottú tuáñr ma tuáñr loi dola óito gel de, añí engori tuáñr loi dola óito hoilam de, dola no de. Geriya di nela dito hoila de. Nela dira tuáñr ma tension loi mori giyói de, aziya hañdor de no óibo. Tuáñr ma di bibi aicce, hoó de, ó añár husband ki goror? Tuáñr ma di iti gucca gori hoó de, tolla buli añí mare deha no dire. Ze boulla mare no dike, illa boure tin talak buli bou sári felaiye. No buzo balla de, bou sárar fúañti fúañti tar só sompotti dondole bekkín giyói ne? Bekkín dibar átot. Bekkín giyói. Etún maze sañto báiye sair óiye, sañto báiye Asimir maze, itara hanot dóri dui gale dui suar mari hoó de, ze fuaye fonná foriyére. Mare foriso no de, illa fuare decót tái no fare buli hoi, geriya di decóttu nelai diye. Bilding araiye, bou araiye, decó araiye, ma araiye. Ma babore zalot di fusiyólle. Ma babore honodin tui dukko diyo na, morile hácoror din ke ma faiba na. Maa bafore no zalaiyó, maa bafore dukko no diyó. Maa bafore, bouwor uttúare beci beci ador gora foribo. Aziya, for example, Nur Faisalor maa entekal ói giyói. Buijjó, buijjó, Allah rahmot de. Nur Faisalor bibi mori gile goi, ar uggwá faibo né? Mato na? No mate. Fua uggwá mori gile goi, Allah dile ar uggwá fa né? Fa. Kintu maa mori gile goi, zamtoli agagura duñrileyó maar hubbu faibo na? Faibo na? Maa Iskulottú aile, bicibbar din efzanattú aile, cukkubar din iskulottú aile, maa duñri nile, ó, satta tiya gaa dúi no faros, Allah buli, ó, tottú gamor bas uçe. Ehón fuare, faikon nize gele dholi dholi, sabon di, zal fara di, gaa dúa dil de maa. Salan no táile dim hála di bát dil de maa. Ikkini gorí fet korar buli hoile, cítantu boiyére, rait bor urguma tákil de maa. La maa baf honikkattú zodi hári giyé goi de óile no faiba, no faiba. Tolla bái o dustó ar buzurgó. Keén hoó bái? Añára wazot aiccí de, beci manúic aiccí, añára. Añára Allah razi óile ki náki duniya razi óile ki buzé? Há? Rosule formadde, "Rizar Rabbi fi rizal walid, wa sakhtu Rabbi fi sakhtil walid." Rosule formadde, ze fualla baf razi, fua iballa Allah e razi. Alhamdulillah. Hadis ibar maze muktaza hal mutabek bafor hotá hoiyé diri, kintu maa yó asé re. Tóile ze fualla maa baf razi, fua iballa hone razi? Tóile hísabe añárattú Allare razi goitté mone óile hare razi gora foribo? Mato na ze? Maa bafore razi gora foribo. Hoó de huzur, huzur, one hoiyó de fúnire dil beci norom ói giyé goi. Huzur, baf mar razi óile Allah razi hoór, thík asé, kintu añáttu de baf ma nai, razi goríbolla hoçé faiyum? E hotálla zetará baf ma asé ítara baf mare razi goró, baf mar kedmot gorí gorí baf mar dua lo. Hoó de huzur, nai de ítara ki goríyum? Rosule formadde, Tirmizi Corifor hadis, zetaráttu baf ma furai giyé goi, ítara maa bafolla bóle sairgán ham goró. Hoón? Mato na ze? Onora añáre háziri di faribá na háilla? Hoón? Zetaráttu baf ma mori giyé goi, ítara hoón ham goríba? Ek nomboror maze maa bafor horzá fizzá táile adai gorí felaiba. Dui nomboror maze maa bafor hobor ziyarot goráiba. Tin nomboror maze maa bafolla beci beci sodka hérat goríba. Sair nomboror maze wa ikramu sadiqihima, rawahu Tirmizi. Sair nomboror maze Rosule formadde, maa bafor fuañijja ólore izzot goríba, izzot goríba. Buijjó né ki no buzó, no buzó? E hoón ham? Allah añára bekkúnore maa baf nai de ítarare sairgán ham goríbolla toufik ata formouk. Tó ei hotá hoiyé de, nizor bibi endilla uottú maa bafore torji diya foribo. Bibilla tháñi ainno dile maalla ana foribo né no ana foribo? Iya ki hoi ara? Ó fut, añálla ekkán thámi aní cere hoile. Ek hotá hoile, Allah billah, añáttu baba tará beci beçi mangu accíl. Zeén hoói fura gorí gorí mamma tará zil lamba gorí félai de. Kiccú lade tottú. Ettór maye maye hoódde, ó, e fut, baf mattú fúnile de óile tui céc. Ó nonere fán gorí salabi. Allah añárare baf mar hédmot goríbolla toufik ata formouk. Baf ma furai giyé dile hoón ham goríbolla? Mato. Allah bekkúnore toufik ata formouk. Sofiya rodiyallahu anha, lamba ói zar, inna lillah. Sofiya rodiyallahu anha, Rosulor ki loibolla toiyar óiye? Yar fore dinottú dine zeto Rosulor biyaram bari zargói. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame bibi ain bekkúnore dhahaiye. Dhahaiyóre baade hoódde, "Ó mor bibi ókkol, أين أنا غدًا، أين أنا غدًا؟" Rawahul Bukhari. Bukhari Corifor hádis. E añár bibi ókkol, añí aijja ailla hoçé zaiyum? Añí hoiyum ottór bibi ókkole buzí felaiyé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame añárattú ejazot loi Aisha radiyallahu anhar rumot zaito saádde noné buli hoi. Bibi ain bekkúne ejazot di ki hoódde, "Ya Rosulallah, تريد حيث شئت, onottú ziyót mone hoó iyót zai faribá." En hoiyé mottor Rosulullah sallallahu alaihi wasallame bibi ókkol bekkúnottú ejazot loi amma zan Aisha Siddiqa radiyallahu taala anhar rumot giyé goi. Subhanallah. Har rumot giyé? Aisha rumot zai, Rosulullah biyaram bari giyé. Zeto to bari zargoi. Amma zan Aisha Siddiqa radiyallahu taala anhar rumot, ranor maze Rosulor matá, ere góror maze asé de Abbas, Ali, eilla muhromat asé de, muhromat ola sáhaba une Rosulor matár uttú faní zabar, faní zabar, faní zabar, faní zabar, faní zabar. Kene uñcor, kene biuñcor? Biuñc óde inti atikka uñc óile Rosule ki hoó hoi faroni? Ó mout, إن للموت سكرات. Ó mout, tui enken dóro. Maze Rosul biuñc ói zagói, abar uñc ói. Etor maze mosjidot azan diye. Azan di bade Rosul nomaz foraito no aiyér. Belale zaiyóre dhak maijje, "Ya Rosulullah, azan ói giyé goi, nomaz foraito aá foribo." Rosule no fúner. Ore tare de sáhaba ókkole faní zabaite zabaite ekka ekka uñc ói rar. Belale awaz de dir, Rosule buzí no farer, awaz uggwá hanot fore man lager. Rosule musallat di dhak mare diba hon. Góror gune hoódde, "Ya Rosulullah, azan ói giyé goi bóle, jomator ottu zar goi, one nomaz foraito zaibolla. Sáhaba keram ókkole onore dhake de." Rosule hoódde, "Añár halot thík nái. Añí to zai no faijjum bálla, مروا أبا بكر ليصلي القوم. Añár Abu Bakar Siddiqore zai nomaz foraito hoó." Lamba gótona asé, 4 gónta laibo, yián hoité do. Abu Bakar Siddiqe zai nomaz forar, baiththá gorí hoiddé onorare. Ettún maze Rosulore faní zabai zabai ekka ekka uñc ói rar. Ali edde Abbasor hañdor maze Rosule sára di, thek lagai lagai mosjidot aiccé. Mosjidot aiccé, Abu Bakar Siddik fissá aigiyé goi. Rosule mehrabot zai boiyóre nomaz foraiyé. Abu Bakar Siddiqe mukabbir boni foraiyé. Buijjó né de? Rosule nomaz fori salam firai memboror maze boiyóre ummotore diyan tinnan nosiyot goijjé. Ede ekkán nosiyot ki goijjé? Ó baroni, as-salah, as-salah. Ó mor ummot ókkol, nomaz cúri no diba, nomaz seri no diba. Ekkán waz goijjé diya. Baiththá gorí felai onora nai. Rosule aste gorí amma zan Aisha Siddiqar rumot goillé goi de. Ar Rosul nomaz foraito neeli no fare, neeli no fare. Eto na. Rosulor biyaram kene barer, kene homer, kene uñcor, kene biuñcor. Uñc óiye thaimor maze ekdin Fatema rodiyallahu anha, iba Rosulor ki? Sawa? Zerfua. Ki ze? Iba goille na? Rosule Fatemare engori icára gorí dhaiya. Rosulor matá iya amma zan Aisha Siddiqar ranot. Dhaiya. Fatema giyé. Giyére eçé ar hanor nize bafi ziyé honikka no fúne fán gorí han buiccá ni hotá hoiyé. Fatema rodiyallahu anha beñt gorí hañdi uiththé. Abar eçé ar hanor nize Fatema ekka gorí hañsi uiththé. Amma zan Aisha Siddiqa e fusár lodde, "Ó Fatema, to bafe eçé ar hanor nize tore ki hoiyé de hañdor de, eçé ar hanor nize ki hoiyé de tui hañsor de?" Ettún amma zan Fatema hoódde, "Ó ma Aisha, foilar hanor nize añáre gura guri bafe ki hoiyé de hoi faro ni? Ó mor holizar tukura zi Fatema, Tor bafore zeéngorí saá fore sailo, arekkán gorí baade tor bafore tui sóke no deibi, sóke no deibi. E hoiyóre rait guzori añí uthí de. Abar ena ora nizé aró dorozi Fatema. Beci no añdis, beci no añdis. Ar ala iyalor bútottu tui Fatema beggúnor age jonnotor maze molla dol ói faribi. Alhamdulillah. E hoiyóre mui ekka gorí aiccóm de. E hoi bicibbar, cukkurbar, conibar, roibar guzori zargói. Beci gótona asé, baitta gorí félai dónare. Bicibbar, cukkurbar, conibar, roibar, sombare biyane fozorot. Sombare ki de? Biyane fozorot to nomaz hone forar? Nomaz hone forar? Abu Bakar Siddik radiyallahu taala anhu nomaz forar. Eda ottu mehrabor dhenda ottu membor baade Rosulor gór, Aicár gór. Aicár duaror maze ekkán fordar hór asé. Añárar góror maze fordar hór nai né? Eilla fordar hór asé. Fozoror maze sáhaba keram beggúne nomaz forer. Imam óilde Abu Bakar Siddik nomaz forar. Ettunor maze Rosule Aicáre hoódde, "Ó Aicá," diyan di fúinno ze, diyan di fúinno. "Ó Aicá, tor góror fordar hór ekkán ekkán tuli féla sai." Aicá e fordar hór tuli félai erar. Ar Rosul añçi no farer. Engori baga ambur di di, baga ambur óile buijjó de na? Amburi amburi góror duarot ai. Ummot ókkole nomaz forer din diyan di sai roiye. Abu Bakar Siddike dekíyore Rosul nomaz foraite aiyér buli fissá zaite sar ar. Rosul icára gorí hoódde, "Ó Abu Bakar, tuáñrar nomaz tuáñra foró, añí nomaz foitte aiccí de no. Añár ummotore añí ahéri saá saito aiccí de, saito aiccí de." E Arkanor musolman, biccor musolman, ze nobiye last taimor maze Fatemare no tuwa, Hasan Husenore no tuwa, ze nobiye last taimor maze ummotore sai loiye, aijja e ummot kene nobire fore felaiye, e ummotor matar maze nobir sunnot nai, e ummotor zenor maze nobir sunnot nai, e ummotor bibi ólor gar maze forda nai, e ummot ólor aijja sukku ólor maze sóida nai, átor maze tosbi nai, zebot miswak nai, hoçé nomaz, hoçé dua, ummot hairan ói giyé goi, ummote nobire fore felaiye, fore felaiye. Edin ki bar hoiyé de onorare? Ze? Nomaz hone foraiye? Rosule icára sai baade Aicáre hoódde, "Ó Aicá, fordar hór felai de." Fordar hór felai de re, amburi amburi Rosul aiyóre Aicár ranor maze neri roiye. Abu Bakar Siddik aiyóre nomaz fori salam firai Rosulor rumot guli hoódde, "Ya Rosulullah, onor ocúk keén lager?" Rosule hoódde, "Ó Abu Bakar, ekkán aram lager." Eén hoódde Abu Bakare hoódde, "Ya Rosulullah, Suk buli hoi Modinattú ekkán hoddúr dure baár saide mikká ekkán zaga asé, ere uggwá Abu Bakar Siddikor bibi asé." Buijjó né ze? Abu Bakar Siddike Rosulore hoódde, "Ya Rosulullah, Sukor maze añár femili asé de, ibáre añí ekká saite zai faijjum na?" Rosule hoódde, "Zo, zo, toratori aái zaiyo goi, deri no goijjó." Eén hoi Rosulottú ejazot loi Abu Bakar Siddike háre saito giyé, bibire saito giyé. Hotát gorí Abu Bakar Siddik zonor fore, hotát gorí Rosulor ocúk abbar bari giyé goi. Kene ucór, kene biucór. Baitta gorí hoódde onorare, hétunor maze moutor baigga goillai. Ki goillai? Mato na ze. Ki goillai? Goliyóre nobire salam diye. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله يا أهل النبوة. Ó Rosul, nobuwotor handan, onor uore Hudar salam ók. Aijja zedin lóti Allaye añáre maincór ruh úribolla zimma diyé, honódin añí honikkáre salam no gorí. Añí onoré salam goijjí. Allah Rabbul Alamine añáre onor hañsé fatáiye dé. One zodi ejazot do dé óile, onor foran loibolla aiccí dé, foran loibolla aiccí dé. Rosule hoódde, "Ó bái, molokul mout, ekkíni gorí baár kule zo, ekkána gorí baade aiccó, añáttu ekká Jibril loi hotá asé." Moutor baigga neeli giyé goi, moutor baigga neeli giyé goi. Bum gorí Jibril aái foóñiccé. Jibril aái foóñiccé, moutor Rosule hoódde, "Ó bái Jibril, molokul mout aiccé, zaito hoór." Zaiyum boi no tákiyum. Allaye keén hoór? E hoiyé mottor. Jibrile to zubane hoité tottora hafir. Jibrile to zubane no hoór. Icára gorí Rosulullah hoódde, "Ya Rosulallah, Allar hukum bóle honnán hoi faro ni?" Buijjó né no buzó? Allar order bóle zagói foribó, zagói foribó. E hoi mottor Rosule Jibril hoódde, "Ó Jibril, zagói foredde zaiyum boi. Kintu aijja aái zonor fore ar hodún gunágar ummot ól, tuta futa ummot ól. Añí duniyaittú fúrai zonor fore, من لأمتي من بعدي. Añár ummotor hon halot óibo, añár ummotore saásita hone goríbo?" Ó Arkanor musolman, biccór musolman, keén nobi deikkó ni, moribar 1 minit agottú foijjonto har yad gorédde? Ummotor yad gorédde, iye nobi. Aijja nobire kene fore felaila. Messi hoi mori zor goi de, player hoi mori zor goi de. Nobi, ummotore no fora. Jibril Allare hoiye, Allaye hóbor de, أنا الكفيل. E Jibril, zai hoó goi, añár dusto Muhammodore hóbor funai do. Ibá duniyaittú aiyonor fore, ibár ummotor zimma Allah húde goríyum. Alhamdulillah. Ummotore hare gosai diye? Mato na de. Allare gosai di. Jibril aláihis salam giyé goi, moutor baigga goillai. Goilliyóre nobi tinnúa dhak maijjé. اللهم بالرفيق الأعلى، اللهم بالرفيق الأعلى، اللهم بالرفيق الأعلى. E mozmun ibár sairgán mani asé. Sairgán hoilé bout somoi laibo, añí to ekkán óile hoi kom az kom. Somoi beci giyé tolla. Añí onottú maf sai, rait beci ói giyé, añí zibonot eton waz no hoi. Onora toijjo sai, añáttu dilor halot ekká beci bigiri giyé, onora Allah dua goriba. Bái o dustó buzurgo, Allah, jonnotor maze tui Allah zaga ziyán raikkós, ziyánor maze more foóñsai di buli hoi. Allah re, Allattú magiyóre, nobi suk dunúa hári felaiyé, إنا لله وإنا إليه راجعون. Nobi entekal ói giyé goi. Entekal ónor fore manúic uggúa mori giyé goi, kurai turai re, no buzó? Sal ekkán zabai di no re ne? Ei Rosulor ekkán Yomonor sal, sador zabai di Rosulore raikké. Góror bútore adune mosjidor maze sáhaba ekram ól hom ne furaiya. Ítara to haskar barai di felaiyé. Bekkúne Rosulor biyaramor obosta saá dibo. Mosjidot furaiya. Etor maze ki Aisar dorwazar inti góror bútore asé de úne dhak mari hoódde, "Ó nobir acek ólle, ó nobir ummot ólle, ze nobire sai sai accíla, ar nobi duniyaittú entekal ói giyé goi." En hoibar fúañti fúañti mosjidor maze kiyamotor dul bóle uggúa uzor ói giyé goi, hañdani bade kissú nai. Etor maze Abdullah bin Unais buli uggúa gorib sáhaba mosjidor fuañr mattú fal mari uçiyóre hoódde, "Ya Rosulallah, ze sóge onore sai thánda goijjílam, Aijja Rosul duniyaittú furai giyé de óile, hare saiyóre córil thánda goijjón de bóli ói. Fal mari uiththé de, ekku fal marat foran di félaiye, haf fit óiyore duniyaittú entekal ói giyé goi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ken nobir añára deikkó na? Sáhaba keram ókkol ar gun mosjidot kander, Hozorot Umor hoódde Rosul no more, no kañdiyo. Añárar eilla bedor billa félai Rosul no zaibo. Musa alaihissalam Kuhe Turot gel fán, nobi ekka gori gúm giyé de, abar uçibo, nobi no more, no more. Umore ki no zar? No mato? Biccác no zar. Abu Bakr Siddik asé né? Mato na de. Onora waz fúnon né, buzón de? Asé né? Hoçé? Bibire saito giyé, zeçé saito giyé, eçé Rosulor entekalor hóbor foóñiccé ar Abu Bakr Siddik duri duri gura ziba loi gili ba loi aiyóre Rosulor górot guliyóre deké de Rosulore salda baiya. Ki za baiya? Salda baiya engori ejjé indi. Abu Bakr Siddik aiyóre aste gori engori salla nalgai. Rosulor cehera sai. أن أبا بكر الصديق رضي الله تعالى عنه قبل النبي صلى الله عليه وسلم وبكى، رواه البخاري. Abu Bakr Siddik salgan algai, nobire uggwá cuma di, guzuri guzuri kañder bóle, guzuri guzuri kañder. Ya Rasulullah, one añárare félai hoçé giyó goi de? Kañder. Yar fore hañdi tañdi Abu Bakr Siddik Rosul alaihissalamore engori saiyóre hoódde, engori saiyóre hoódde, لا يجمع الله لك الموتتين. Ya Rasulullah, Allah ye onore duibar no maribo. الموتة التي كتبت عليك فقد مت. Ze mout onolla leká accíl, e mout ói giyé goi, one mori giyé goi, ar no aiba. En hoi aste gori sallan zafai di Rosulore eri duar bái neeli mosjidot aiccé. Sade mosjidor maze Hozorot Umor ikká ikká toler, Rosul moijjé bóle haçi felaiyum dai. Biccác no zar de. Abu Bakr Siddik Umorore aiyóre hoódde, ya bái Umor, Rosul entekal ói giyé goi. Umor hoódde, hotá no hoiyó, añárare Rosul eilla bedor billa félai zaibo goi niki? Rosul no za, gúm giyé de uçibo. Abu Bakr Siddik hoódde, Umoror halot beci hóraf ói giyé goi, ibare laille gom no óibo hoi. Abu Bakr Siddik mehrabot aiyóre, thíyaiyóre khutba forer, moloi sáb, tará alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu fore din fori, amma ba'd. Abu Bakr Siddik maincóre waz gorédde. Ó manúic ókkol, من كان منكم يعبد محمدا فإن محمدا قد مات، ومن كان منكم يعبد الله فإن الله حي لا يموت. ثم تلا هذه الآية: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. Eddur foijjé ayat. Mani óilde, ó manúic ókkol, tuáñra añára bútottu ze honikka Muhammadore Allah buli buijjílam, Muhammad mori giyói. Íba Allah noó. Añára tuáñra bútottu ze honikka Muhammadore Allah no buzí, Allahre Allah buijjílam, Allah zinda asé, abadul abad, honodin Allah Allah moot no aibo, moot no aibo. Yar fore ayat íba foijjé. Ayat íbar mani, Muhammad to íba uggwá rosul. Yar age zedún rosul accíl, un ze mori giyé, rosul ó mori giyé diri. Buzó né ki no buzó? No buzó? En hoi, sáhaba keram ókkol bekkúnore zettót Abu Bakr Siddique buz diyé, Hozorot Umore ayat íba fúniyóre biccác goijjé, ói rosul mori giyé de. En hoi Hozorot Umore nize baade hoódde, rosul moijjé de yián zettót añár dilor maze biccác lagiyé goi, añí hoódde ar añçu tiya gora raái no farir, hafer de. Añçu zere motto durum gori óde fori zai goi, añçu hafer de raái no farir. Sáhaba keram ókkol guduri guduri hañder, e din ki bar? Mato? Cómbar. Cómbar gura rosul táki giyé goi, mongolbar ó táki giyé goi, budbar ó táki giyé goi. Budbaror goto rait ecaror fore sáhaba keram ókkol bekkúnor bútottu, bekkúne ekela ekela rosulor jonaza nomaz foriyóre, rosul ziyót entekal óiye, hom maze Rosulore kobor gorí dofon gorí felaiyé, nobi no aibó, nobi no aibó. Nobi ar aibó na? Tóile bái o dustó, Allah formadde, "إنك ميت وإنهم ميتون." E nobi, onottún mori zagói foribó, ítara yó tái no faribó. Ó biccór musolmane, hotá hoitó sailam de, ze nobilla Allah duniya banaiyé, ze nobi ahéri zamanar nobi, nobi ókkolor soddar, ze nobi no aitó Allar allagiri zahér no goittó, e nobi duniyait tái no fare de óile, añí edde one tái faijjum na, zagói foribó. چو ختم الانبیا هم رفت، کس باقی نمی‌ماند، بجز ذات مقدس قادر قیوم صمدانی. Honikka tái no faijjum bái, yián buzí Allah añárare ful tuli diyé de, inor biccác gorí, moutor baade saman zuguri zaibolla Allah añára bekkúnore toufik ata.